Oyente bon tardi, bon bini serka nos awe atrobe un bia mas den nos programa Mi 94.7, e programa di deporte ku tur hende ke skucha, tur hende ta pidi p'e. Boso mes sa nos ta purba hasi nos best pa nos trese lo mehor i mi tin ku bisa esaki mesora. Nos no ta number uno, nos ta pretende ta di miyon, ma nos ta nos mes. Anto hopi biaha, shownan un bon dia prome na tur tur nos oyentenan enan ku ta skucha nos, nos sponsornan, masha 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 danki ku bosnan ta sponsor nos, sponsornan ta drentando, nos haña mas sponsor ainda, ke men di shownan ta p'esei bo ta mira ku ne programa aki ta krese. Tur esnan ka hasi aña we pabien Peter Silberi pabien Peter hasi aña te maya bolo we shonan hopi bon boli kachupete masha dushi mes bo tin nos hendenan ku a kome kaba bon probecho esunnan ku ta bai kome bon apetit i tambe nos hendenan ku tin kibrante di salu shonan un pronto rekuperashon. Bo mes sa ku ta un fèrkout batié ku su sentebibu, ku su ku su lamunchi, ku su konai honing pa e kurpa drecha, ya bo por sigui hasi bo kosnan manera bo ke. I tur, tur, tur nos hendenan, danki tambe ku ta skucha nos i danki pa hopi reakshonnan ku mi ta haña pa kosnan bon i pa kosnan negativo. I ya, pa awe, shonnan, manera ta kustumber, mi ta da mi ròntchi den esterior ku nos weganan ku nos tin i ku nos tabata tini i ku ta bai tin i bin bèk Boneiru pasobra nos tin ku bai komentá dor di e reakshonnan ku mi a haña, mi tin ku hasi algu na e lokual ku a pasa ayé nochi. Mi ta kuminsá bisa tende ki tur. Partido, scucha bon kico mi ta bisa y con mi lo trece padilanti. Pasobra no ta tur cos cu pasa cu no ta bon no mester cuestiona mata hende. No, nos mester por purba trece padilanti y bini cu idea. So ami semper ora mi trece un cos cu no ta bon, Mi tin su parti cu por ta bon tambe. Boso comprende? Esey ta ami, pasobra esey ta mi bida. Semper, semper mi tata lanta mi asina, mi yu, e cos ey bo no, e no ta bon, bo tin cu haci e otro. Anto, dus, esey mi tambe a keda cune. Bira docente, dor bo ta docente bo tin cu hacié pa colmo un ora pasá pa dos ora pasá ma caba trata un examen klas caminda cu mi ta bisa nan e partinan cu nan no haci bon ban con nos ta bay hacié bon. Anto e ora ey bo ta mira cu bo mester por bisa hende cu nan no a haci algo bon. Anto purba di bisa tambe otro banda den medalia cu por miyon. Pero mi ta bin cu e splicacionnan tur aki ratu, anto ya nos por diblera riba dje. Mi ta spera cu nesunan ka manda cos pa mi, nan ta contento, nan lo bay keda contento con mi ta purba trece copa dilanti, pasobra bo tin cu mira Un medalia tin tres, tin dos banda plat, anto tin un banda ku tin ki laga nos bisa rant ei, dus tin tres banda. Anto tin ora ku bo ta sinta riba e di tres banda, bo por mira tur dos banda. E ora ei einan mi ke ta hopi bia riba e rant ei, anto mira e dos bandanan. Anto purba wak kiko ta pasa. Bon, nos a sali mesora ku. Resultadonan di beisbòl di ayera, su mes sa, Big League a start sali ki ta algu ku mi ta gusta masha, de dos deportenan ku mi gusta mas tantu i ku mi a praktiká hopi tambe, ke men di ya mi a hunga nan bon tambe, ke men di esei ta mi gusta nan, esei mi por yuda, pero tin tur tur otro deportenan ku ta bini ku tei pa bini bon bini, pasobra manera wor aki mes nan. Special Olympics nan ta preparando pa sali fe Boneiru, bo ta haña nos weganan interinsular eskolar ku a hunga na Aruba weekend ka pasa, anto mi mester tabata tin e personanan pero nan ta asina druk hende in de bon e dianan aki ta preparando hopi kos. pa bai sosodé tantu wikènt awo i pa futuro i nan ta bezig ku tur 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 tipo di kos anto e ora ei bo ta haña ku nan no por a bini awe pero otro siman ku Dios su poder mi lo tin nan i mi lo tin e personanan tambe di Special Olympics pa konta kon a bai ku ne wikènt di nan walkathon ku tur es partinan ei anto e ora ei nos ta bin ku nan pero awe mi ta Pasa riba e skornan i bini ku e punto ka pasa ye nochi na Boneiru. Ban mira, ata aki, resultadonan di beisbòl di Grandes Liga djayera. Bo ta haña Texas a gana Cincinnati un pa sero. Pittsburgh Pirates ta dal Tampa Bay a dal Tampa Bay ku skor di 4-2. Milwaukee a gana di Kansas City ku skor di 3-2. Eigenlijk dos kareda pa dos 3-2 kareda. Saint Louis a gana Los Angeles Angels. E e, Kenny Jansen, ay djo, 12-5. Minnesota a gana Chicago White Sox ku skor di 6-1. Toronto a dal Washington ku skor di 4-2. Chicago Cubs a gana Athletics ku skor di 10-2. San Diego a gana Cleveland ku skor di 5-2. Seattle Mariners a gana Detroit ku skor di 3-2. San Francisco a gana Houston, Ju, bo ta ei? Houston Astros ku skor di 6-3. New York Mets a gana Miami ku skor di 6-5, skor hopi pèrtasho nan, bon, bon wega. Boston a sali riba bon pia i e ta siguiendo riba bon pia. El a gana di di Baltimore ku skor di 3-0. Phillies di Philadelphia a gana a gana ke yama Colorado Rockies ku skor di 5-1 i Arizona Diamondbacks a gana New York Yankees. Ta kiko ta pasando Yankees? Yankees nan a sali bon, awor aki nan a drop un tiki ku nan ta pèrdè ayera ku skor di 4-3. Bon bon bringa si, bon wega bringa. Bo ta haña e ultimo ku a tuma lugá ayera ta Los Angeles Dodgers a gana di Atlanta ku skor di 6-5. Esei tabata e weganan djayera. Anto ya, di mes mi ta mira un par di ko interesante den esakinan, vooral un Yankees ku ta pèrdè, un Atlanta ku ta pèrdè, pero ya ta shen piku wega ene nan ke tin un den temporada, dus e ora ei bo ta haña ku ya tin hopi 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 wega mas pa bai. Dus pa awe E ta tin wak dos, tres, sinku wega so ku ta Boston ta na Baltimore, Colorado Rockies ta na Phillies di Philadelphia, bo ta haña Arizona ta na New York Yankees, Cincinnati ta na Milwaukee. Eseinan ta e weganan di awe shownan. Mañan si e schedule tin full e schedule ku men di tur hende ta hunga mañan ku Dios ke. Esei mañan ku Dios ke laga nos bisa Ryan Marta lo bini riba e resultadonan i lokualnan ku ta bai pasa pa weekend. Ok nos ta bai dal nos ronchi di futbòl pa parti Europa. Nos a kuminsá un ratu na Inglatera, shonnan. Inglatera, awe, 3 di aprel, nos tin un wega ku ta Chelsea kontra Tottenham Hotspurs. Djasaba ku djoske dia 5, nos ta bai tin diferente wega, kompetisi ta sigui normal na Inglatera, bo henter Europa mes. Bo tin Everton kontra Arsenal. Crystal Palace ta bai hunga kontra Brighton and Hove Albion. Bo tin Ipswich Town ta bai topa Wolverhampton Wanderers. Bo ta bai haña West Ham United ta topa AFC Bournemouth. Bo tin Aston Villa ta topa, ta na kas anto, ta topa Nottingham Forest. Nos tin djadumingu seis di aprel, bo tin Brentford ta topa Chelsea, Fulham, Liverpool, Tottenham Hotspurs, Southampton anto Manchester United kontra Manchester City. Mi ta tira mesora un bista riba e e tabla di poseshon. Akinan nos ta mira ku Liverpool ta ketu bai na promé lugá I tira un bista tin nan ta hunga 38 wega na Inglatera, nan tin 30 wega hunga ke men di falta ocho wega ku ta 24 punto. Einan nan Liverpool mester hasi hopi kos pa e por keda sin sali kampion. Bo tin esun ku ta siguié. Bon, Liverpool tin 73 punto for di e 30 weganan i su doelsaldo ta 43, hopi bon doelsaldo positief no. Despues ta siguié pa Arsenal ku tambe tin 30 wega hunga i seis un punto. Ke men di hopi kon mester pasa pa Liverpool no sali kampion na Inglatera e aña aki. E tim ku a bai mas abou pa ami ta, òf ya, segun e sifrasnan bo ta mira aki, ta Manchester City ku tabata den kabes aña pasá, e aña aki e ta te na di kuater lugá. Ku 51 punto. E tin un mal aña Manchester City e aña aki. Pero ya, bo mester sa e teamnan aki ta teamnan ku ta rekuperá, nan ta bin bèk. Pues e ta sali kampion, pero un kos si e ta den e ta den Champions League pa otro aña n'e momento aki. Te momento aki e ta den Champions League. Ke men di esei no mi ta kere ta un preokupashon grandi pa nan, pero Ya, nan tin ku wak si pa nan sigui gana pasobra bo ta haña esun di sinku lugá ku ta Newcastle United tin sinkuenta punto. Dus un punto verschil ku nan por kai di sinku, ora ku kai di sinku ainda bo ta pon e kopanan di Europa. Ok, nos ta sigui e ora ei mesora pa mi ta wak segun mi lista mi ta pasa pa Germany. Nos ta pasa pa Alemania. Hombre, Alemania aki tambe su competici no ta pisa. Tremendo competici hende nan aki tin. Bo ta haña cu ya, di mes nos na Boneiru aki nos conoce e Cuater lugar. Francia tambe nos por bisa cu nos ta sigui hopi cu ta Paris Saint Germain ta uno cu nos ta sigui hopi. Italia di mes bo tin einanan nos AC Milan etcetera. Pero e e cuaternan cu nos ta sigui mas djacerca ta Inglatera, Hulanda, Spaña. Spaña ta esun segun mi top uno, segun ami. Real Madrid cu Barcelona. Bo ta haña kuater djabiana dia kuater na Alemania, bo tin Augsburg kontra Bayern Munchen, bo tin djasaba dia sinku, dus djabiana tin un wega, djasaba tin mas wega ku ta Bochum kontra Stuttgart, bo tin Freiburg kontra Borussia Dortmund, bo tin tambe e wega di Heidenheim kontra Bayern Leverkusen, bo tin Mainz kontra Holstein Kiel, bo tin RB Leipzig kontra Hoffenheim, bo tin Werder Bremen kontra Eintracht Frankfurt. Anto djadumingu nos tin dos wega, ku seis di aprel, bo tin Sint Pauli kontra Borussia Mönchengladbach, I bo tin Union Berlin kontra Wolfram. Einanan nos ta wak e tabla di posishon. Bayern Munch ta na kabes ku seis sinku punto, ke men di 65 punto, doelsaldo ta 52. Nan tin 27 wega total hungá. Aki den nan nan ta hunga 34 wega. Ke men di ta tres ku kuater, shete weganan falta. E ora ei, ya e nan por haña 21 punto. Nos tin wak kon ku Bayern Munchen ku un par di dje, ya e por bisa ku ne ta kampion. Sigui pa Liverpool. Leverkusen tambe tin 27 wega hunga kaminda ku su doelsaldo ta 28, hopi abou kompará ku Bayern Munchen i e tin 59 punto. Akinan Bayern Munchen por kuminsá kanta teoretikamente un posibel kampion. Dus i Bayern Munchen ta den Champions League tambe te ainda. Otro siman e weganan ta tuma lugar. Cayente cayente shownan. E e otro siman ta duru duru. Television tin cu sende di ei. Bo ta haña na chinesnan einan ta sinta na grupo grupo pa mira con e weganan ta bay. Pasobra ta oko ta hotin ko. Ora nan yega den ocho ki ta ora nan tin cu cuminsa bringa pa gana. Bo komprendé? Den ora ta den e 36 nan, ya bo por pèrdè un empatá o un bira sali den numero te ku numero 24, bo ta sima awor aki, ai Djo, bo pèrdè, ta yama yo te otro añ ku Djo su poder. Bo tin na Hulanda, dja ayer tabata tin un wega. Kaminda ku Feyenoord ta a hunga kontra Groningen, akinan Feyenoord a gana ku skor di 4-1. Roger, un saludo pa Roger Rambo. Roger ta di Groningen, ke tu bai. Roger nan ta polis, nan ta bezig ku un project na Boneiru for di henter Hulanda. Nan a buska, mi kier sa ta 10 polis i nan ta bezig kinan nan ta trahando. Hopi great, hopi great. Esei ta kos bon pa Boneiru. Bo tin pa djabièrnè tin un wega ku ta Heerenveen kontra Willem II. Djasabra dia sinku nos tin djasabra dia sinku nos tin AZ kontra Feyenoord. E e bon wega! Tremendo wega! AZ tin ku gana, bo mes sa pa e bira mas mihó riba tabla di posishon. Bo tin FC Twente kontra Fortuna Sittard. Groningen PSV, na PSV a lesa ku Bos a tira serbete den ring, Bos a baha na katuna ke men di ku el a haña e pèrdida kontra nos Ajax wikènt ku a pasa ei tabata un sla duru p'e. Anto e mes a bisa tende ke ku e no por logra e ta duna oportunidat na otro pa logra. Bo tin tambe Almere City kontra PEC Zwolle. Esei ta djasabra i djadumingu nos tin RKC Waalwijk kontra Heracles, Go Ahead Eagles kontra Utrecht. Bo tin Sparta Rotterdam kontra NEC i nos Ajax kontra NEC Breda. Tin hende ta bisa mi, E, rei di Ajax a pèrdè, bo no bisa nada di Ajax, bo ta kòrtiku. Pero nèt e dia ei, mi a haña mi ku hende den programa ku mi por a amplia over di dje, pero ya, el a pasa ku kaminda ku nos a pèrdè. Mi no ta kòrda kua wega presis, paske sa ta den Europa League òf etcetera, pero na nada ku na pèrdè tambe mi ta bisa. Nos a pèrdè. Un tin modo di hasi mi por bai bisa ku nos a gana o ami ta hende ka bai bisa si pasó pasó. No, no a pèrdè pasobra no hinka gol. Kla, punto. Ok, djainan nos ta sigui pa laga mi tira un bista atrobe riba, mi a lubida di esei, riba e tabla di posishon na Hulanda. Einan nan tin 27 wega hungá. Kaminda ku nan na Hulanda tambe nan ta hunga 34 wega i tin 27 hungá, falta shete, ke men di 21 punto falta. Akinan Ajax ta na promé lugá ku 37, su doelsaldo 37 plus, kaminda ku e tin seis shete punto. Ta siguié PSV tambe ku 27 wega hungá, e tin doelsaldo ta 46. Anto aki ku 58 punto. Den e kaso aki manera e sifrasnan ke ta, si sosode ku Ajax si un dip ku ne kai, ku ne pèrdè dos, tres, kuater wega na e de shetenan ku sobra, PSV gana tur, PSV por pas'é i si nan empatá na punto akinan bo ta mira ku PSV lo sali kampion pasobra nan doelsaldo ta muchu mas miyon ku ta 46 punto. Di tres lugá ta Feyenoord, ke men di e dos proménan ei nan tin règt mesora riba Champions League sin tin mester hunga voorronde. Anto hopi hende bisa, Ajax ta bai, mi ta tende mi, Ajax ta bai Champions League, anto den promé round el a kai afó. Pero e doel di Ajax ta awor aki ku bo sigui tur e e como se bisa tur e dirigentenan, tur e staff tur nan doel tabata ta pa logra Champions League. Despues nos ta wak esei ta un problema no por drecha. Bo komprende ku Ajax, ku Feyenoord, ku PSV a haña hopi sèn di Champions League ku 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 Europa League e aña aki. Nan a haña hopi sèn. Ke medi nan por invertí den un hungadónan bon. Bo mes sa ku por yuda nan ku por krese. Esei ta keda pa nos sa despues di e temporada aki. Ok, esei tabata Hulanda un ratu. Nos ta sigui mesora na e lugá ku mayoria hende den mundu aki tin na haltu. Segun mi nan ta number uno den mundu, e pais ta number uno den mundu wat betreft futbòl. Den otro deportenan tambe ta tin un tempu ku nan ta hopi bon, pero awor aki ta Spaña. Tur hende ta sigui La Liga, tur hende ta sigui Copa del Rey, tur hende ta sigui e Supercopa, etcetera, etcetera. Awel, ayera Barcelona a clasifica su mes pa bay un e final contra Real Madrid den Copa del Rey. E wega ei ta tuma luga segun mi dia 26, horario si nan no tin ainda, e ta tuma luga na Sevilla. Ke men di un stadion olímpiko ku no tin wega di futbòl tur ora den dje. E ideanan ora ku Spaña ta hunga su weganan, entonces e tim nashonal di Spaña, nan ta usa e stadion ei, e stadion olímpiko ei, anto ku otro tantu damas i heren i weganan manera den e kaso aki stel nan haña Final di Champions League. Spaña haña final di Champions League tambe nan ta hunga ei den nan hopi bia pasobra nan ta hunga den un stadion neutral ke men di no di Barcelona, no di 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 Madrid, no di Atletico Madrid pasobra kon ku mire na mundu e stadion di mas grandi ta e stadion di Barcelona kaminda tuma 93 ota 96 mil hende. Kimen di esei ta esun di mas grandi. Maracaná tambe ta un grandi, pero ya, awor aki, segun mi, esun di Barcelona a tum'é over. Ok, shona esei ta un informashon un ratu di e stadionnan. Nos ta haña. Nos ta haña wak un ratu, nos tin ku wak e telefon bai asina aki, dus ate aki. Nos ta haña e weganan ku ta bai tuma lugá djabièrnè o djasawe i djadumingu. Bo ta haña djabièrnè nos tin nos ta haña Rayo Vallecano ta hunga kontra Espanyol, esei ta djabièrnè, úniko wega, djasawa sinku di aprel nos tin Girona alabes. Bo tin Real Madrid kontra Valencia, e tambe ta un bon wega, so Real Madrid no mag pèrdè awor aki. Kualke fayo ku ne hasi e pèrdè ta kai chikitu. Anto bo ta haña ku Valencia no ta un tim fásil, Valencia ki a yega i gana Real Madrid diferente bia, ke men di bo ta haña un bon wega, nan mester keda konsentrá. Konstantemente Real Madrid ku nan ke sali kampion. Bo tin Mallorca kontra Celta Vigo, bo tin Barcelona ta topa Real Betis. Otro tambe ku no mag pèrdè ku ta Barcelona. Si Barcelona pèrdè bo ta haña aki na nan ya tin un problema pa nan. Nan tin bai wak dul saldo. Esei mi ta mir'é un bes ku mi kaba bisa e weganan di wikènt. Bo tin djadumingu seis di aprel tin Las Palmas Real Sociedad, Sevilla kontra Atletico Madrid. Ey Atletico Madrid deki! Un saludo pa deki hòm Atletico Madrid del arma. Ban wak kiko ta pasa ku e di dos lugá pasobra e promé lugá ta birando skur, lus ta pagando pa Atletico Madrid pa e promé lugá. Despues nos tin Real Valladolid, sorry, Dolid kontra Getafe, bo tin Villarreal kontra Athletic Bilbao. Ke men di e weganai ta bai tin dia seis, bo sa, anto laga nos wak e stand, e stand ta ku Barcelona. Tin 29 wega hungá. Bon, tur tin 29 wega hungá awor aki. Nan tambe ta hunga 38. Ke men di e weganan ku nan falta, nan tin ku wak pa nan piki punto. Anto bo ta haña 29 wega hungá. Barcelona ku 66 punto, su doelsaldo ta 54. Real Madrid 29 wega hungá ku 63 punto ku 33 plus den su doelsaldo. Esei ta nifiká stel ku na e momento ki ora nan yega nan di 38 wega ku nan empatá na punto, Barcelona ta sali kampion òf bo ta haña ku Real Madrid mester traha riba su doelsaldo p'e bai buska e mas ke sinkuenta i piko pasobra den e weganan aki Barcelona lo sigui hinka gol. Anto nos ta mira kiko ta para ku e doelsaldo pero na e momento aki Barcelona tin dos voorsprong. E tin un voorsprong riba su puntonan ku e tin tres mas ku Real Madrid i e tin 54, su doelsaldo ta kontra 33. Ta un verschil hopi grandi shownan ku ta 21 gol di verschil. Anto e ora Real Madrid tin ku bai wak pa e no permití i hinka hopi gol. Entonces esei ta e e e situashon awor aki ku e ekiponan. Bo tin Atletico Madrid ta sigui ku su 28 ku 57 punto. Esei ta nifiká ku nan no por sali kampion, pero Barcelona ku Real Madrid hopi kos mester pasa nan pa nan pèrdè diferente wega, no dos ni tres ma kuater wega nai, te ku sinku wega me pa nan bai. Anto esei mi ta mir'é difísil pa e dos ekiponan aki. Bo tin Athletic Bilbao, eseinan ta e ekiponan ku ta pasa pa Champions League mesora den e kaso aki. Oke, shownan, esei tabata beisbòl ku futbòl di Europa. Nos ta bin Boneiru! Ai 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 Boneiru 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 Hambo Mi no sa papia of ya mi no sa gusta papia masha riba nos pipita di refinan ku no tin. Oye mi bisa pipita e ta skars tiki muchu tiki pa nos awor ta nan tin kon ku nos mir'é. Kon ku nos bòlte, ta nan tin, ta nan nos mester sigui kuné e tiki ei. Bon o malu, nos mester sigui ku nan. Kiko ku ken ke bisa? Mi ta haña hopi yamada, Rèvi ta malu, Rèvi, pero ku e ta malu pa bo, ku e no ta malu, ta ku nan no tin sigui shona, esei ta e realidat. Nos no mester gaña nos mes. Ayer anochi. Real ta gana Juventus ku skor di seis pa nada. Den e wega ei tur hende ku por a mira bos di Bonaire radio aki kaminda ku ne ta pasa wega, bo ta mira kon un gol ta wòrdu anulá, un gol di Ayrton ta wòrdu anulá. Mi ta bai splika kiko a pasa y Liza por a pasa ma den mi den mi manera mi ta mira e videonan ta asina a pasa tambe. Wak, lami cuminsa spliké asina aki. Un hende su wowo esun cu ta kere mi bay natuurkunde na bay busca den natuurkunde su wowo por kapta un velosidad di 78.53 meter pa sekonde. Tur velosidad riba esaki bo wowo no por mir'é korekto. Bo ta mira si, pero bo no mir'é korekto. Esei ta nifi. Jonah, no bel mi awor aki, pasobra mi a den programa. Despues di programa bo por bel of bel den programa djis aki. Mi ta habri liña na un be. No habri liña na un be, Boris. Wak un ratu. Laat mi splika esaki promé. Ke men di tin ora e bala i tin moveshonnan, vooral e bala, ta move ku nobenta, shen, laat no bisa Kilometer pa ora, ora bo bai traducié e ta riba e cantidad di meter per seconde, meter pa seconde, cu tin stipula cu un hende su wowo por capta. Mi a spera su komende ku boso mira bono den nan ta hasi riba riba e ke yama e channel e mi a lubida su nomber ke pero boso mira den e peliculanan bo ta mira un wiel di auto ora ku ne ta draai laisa pa bai dilanti bo ta mira e bo ta mira ku e wiel ta draai bek e bek ku ne ta draai ei dibí ku bo wowo No por capta e velocidad cu ne wiel ta bay. Laga no bisa e draai rechtsom, bo ta mira e ta draai linksom. Dicon? Pasobra bo wowo no por capta e velocidad cu ne tin. Sina cu ne ta bou di 78.53 meter per seconde, bo por volg e direccion cu ne wiel ta draai. Awel esey tambe ta mesun cos ke bala. Unico Úniko manera ku bo por kapt'é ta firm'é, vertrag'é, hasié mas poko poko ku bo por mir'é. Lokual ku a pasa ayer, anto tin otro un kos tambe, bo kijklijn, bo liña di bista. Ora bo mira e video, ayer anochi, lokual ku a pasa un gol ku a wòrdu anulá, e linesman ta riba su liña korekto, pero e e ta e liña ku ne ta wak, bo ta haña e kiper ku ne hungadó di Juventus ka keda riba liña ta riba e mesun liña. Anto bo bista no por kapt'é. Un hende ta mira den un liña règt, e no por mira den un liña bògt. Anto esei ta buta ku bo linesman no por mira, no a mira den e kaso ki e hungadó di Juventus ku ta riba liña. Bo ora esta pas'é pa bo so wak. Wak bon, bo ta mira e kiper, bo ta mira e hungadó di Juventus den gol, bo ta mira esaki ta haña e bala, e ta tira. E hungadó ku keda para e ta kibra e offside. Refri nan boso mira e koki pa boso drecha bira bon. Den e kaso ki bo wak e posishon den e refli. E refli ta den un posishon e si mester a mira, por ta e no a mir'é, e hungadó riba liña. Awor e ku a bin. Den un corner nunka no tin offside. Never. Den un corner na e prome touch. Di e bala. E e hungadó ku touch e bala promé no ta eksistí offside den dje. Ok, den e kaso aki e promé a touch e bala ku kabes, Ayrton a haña e bala, esei ta bira di dos touch, pero si Ayrton tabata den offside position me e gai riba liña e no mester ta tei. Awor e gai riba liña, e linesman no por mir'é. Shonnan, boso kere mi, pasobra e den mesun liña. Pasobra mi a konta boso un be tambe, ayer anochi mes mi ta wak den kamin mi ta pará, un bala a krusa di pabou bai pariba, Real ta manda nort, kaminda ku mi ta mira Un defensa di Juventus a tapa e un a doi Real cu mi no a mir'é te ora cu la ricibi e bala anto e ora mi a mir'é. Mi di ey anto cu bo a linesman of cu bo ta referee mes bo ta bo tin cu wak keda wak bon prome bo tuma bo decision. Den e caso djayera. E refli mester a mir'é. Si e no a mir'é, e ora su bista tabata riba e linesman. Pasobra na e momento ei bo ta buska bo linesman pa wak kiko bo linesman ta hasi. Pero ora bo linesman duna bo, bo so mir'é aki, akinan. Wak e gai e hungadó defensa riba liña di. Anto esaki ta beeldennan. Mi ta kere ku Boris ba traha pa ke beeldennan ba kambi'é. Ku ku te me beelden pasobra awendia huesnan ta kere riba beelden tampoko nan nan mester sa sigur. Anyhow, ki ta pasa? E referee ta bai sek e linesman. E linesman kiko nan a papia esei ami no sa, pero den e kaso kishonan e referee ku ne tabata tin dor ku e hungador di Juventus tabata riba liña, E mester bisa e linesman tende ki bo a faya di no a mira, bo a faya of bo no a mira pasobra e keeper ta den caminda, bo so wak e coi bon, e keeper ta den e mesun liña ke hungador cu wowo di e linesman. Anto e ora ey bo por perde e hungador na dado momento, pero e referee si ta den su angulo te ey pa wak. Anto e ora ey cu ne wak. E gai riba liña, e ta bisa, Imposibel ku e kos aki ta offside. E ta bisa e tende ki e kos aki ami ta tuma e desishon awor aki, pasobra e refi ta tuma ultimo desishon i e por, e ta papia ku su linesman of e ta bisa despues e wega nos a papia e koe ta gol. Anto e tabata un gol. Awor, shona, e kos a pasa, e por pasa ku tur hende. Esei ami ta bisa ku ne no no mester pasa pasobra tur kos por pasa. E ora mi ta bisa akinan bo ta wak kiko òf ki importansia var ta. Si ta tin var tur hende a bai var ora nan buta e kijklijn ku e kijkhoek ku tur e kon ei nan ta bisa bo gol limpi limpi. Pero awor aki e kos a keda den man òf den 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 komo se dice konsenshi di e refri paso e linesman no por mir'é. Pasobra e keeper ta tap'é. Anto e e refi si den su angulo kaminda ta ta e ta e ta nobenta grado riba e liña di gol, e mester mir'é. Anto si e no a mir'é esei mi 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 excuse p'e. Anto e ta bis'é tende ki e kos ei ta gol. E kos ei a pasa mi. Kos ei a pasa mi un biaha Flamingo ku Estrella. Den un corner. Den un corner Flamingo ta lant'é. Bradley, mi a corda Bradley, ta core cop e bala, linesman ta hisa e bandera pa offside, e referee ta bisa, Mi no por nenga mi linesman. Pasobra shownan, regla di futbol, ta p'esei cu mi mester sa e co'i bon. Regla di di referee ta bisa of di futbol ta bisa, den corner no ta existi Un offside n'e promé touch. E e parti promé touch ei tambe ta but'é serka. E ta skibí pasobra den di dos touch por tin offside. E e hungadó ku risibí e bala na promé touch ei, esei hamas i yunka e ta offside segun e reglanan. Anto shownan, mi ta spera ku mi a splika e parti ei bon awe, pasobra nos por rabia, pero lokual ku esaki ami ta remarká, shownan, e gol djayer ei e tabata offside, e no tabata offside, despensa, pero e no a yuda, por ta el a manka Ayrton un ratu ku a hinka e gol, por disi ki ratu pa gol gather, e ta pèrdè e gol gather pa vi un gol òf e ta empatá. Anyhow, einan e por bai primi. Pero maginá bo tabata un wega ku bo mester a gana ku un dul saldo nèt den un gol ei pa bo a drenta kaya seis òf kaya kuater òf bai final. Anto esei a konta pa tur tim, pa tur tur tim ku a asistí na mundu. Anto e tei ta pisa, e ora ei bo ta kuestioná e rèfrinan, e ora ei bo por mata rèfri, ya mata, sòri, despensa, mi mag bisa koe. Anyhow, e ora ei bo por rabia, pero den e kaso aki ya, un kos mi ta bisa rèfrinan, bai drecha ku e fout aki siña di dje. Linesman na momento ku no kore hisa bandera un bes, wak bon promé, promé bo hisa e bandera. Boso komprendé? Dus esei so lan hisa bandera muchu lié, rèfri na momento ku abo konstatá algu asina, tur rèfri bo mester por bisa e linesman tende ki pasobra ta kos ku ami ye hasi e kos ei tal i tal i tal i tal. Ke men di bo ta refri, bo ta bisa se keda bon ku otro, bo ta prit, bo ta kosei na middenlijn. Paso e tabata un gol i e beeldennan nos tin nan, bo por mira nan i ya, no tin modo di hasi. Anto ayera, ayera e refrinan ta tei, mi a gosa, mi a haña bon ke kos pero awe ya, yama, spera ku bo sta no tuma mi na malu. Cualke cos, yama mi, nos ta papia, nos por drecha tur ora. Pa pa tipiconan asina no pasa mas pasobra e por perhudica caminda, e por haci doló caminda cu e tin cu e por haci doló. Ke men di, ya, laga nos ban drecha shownan, anto refinan keda cabeza riba, ban sigui mehora. pa nos futbòl por bira muchu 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 mas atraktivo. Pa tur esnan ku a pidin pa papia ku e rèfri, awe mi a tòch e parti rèfri un ratu. Masha masha danki, te mañan ku Dios su poder ku nos kolega Ryan Marta. Ya, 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 awe ta diesdos cuarenta y cuatro, normal diesdos cuarenta y tres mi a stop pero awe e cu e refri ke a buta mi cu mi ta tin bay un minuut mas, bo comprende? Ok, shonan, bo mesa, barika, stoma ta pidi, spiernan ta bira un tiki swak, nan mester alimento, nan mester cos pa drecha nan, anto esey bo mesa di ke nos a papia Ta di o mi ras einan bo ta haña bo kumindanan sukulento, einan bo por drecha e stoma pa mèrdia aki. Bo ta haña ku e kòki presimpal awe ta ofresé bo kabritu stobá, papaya stobá, aros bruá. E e, aros bruá, ki esei ta, Omar? No sa ta kiko ta aros bruá, ki mende ki tin bruá den dje? Kabritu, galiña, pòchòp. Noem op! Ai ai ai, nos tin aros bruá. E sopi kabritu no ta faya. E sopi kabritu t'ei tur ora, shonnan. Esei ta pa bo dale, pa bo despues bo dal bo stobanan, ke men di masha masha dushi mes e kos ei ta. Bo tin tur esakinan bo ta haña nan, sea ku aros, aros moro, Batata fresku hasá, batata fresku halá, anto batata fresku halá ku pòpòi den dje, ke kor bèrdè ya, spinasi. E eshonan, bo dal e kos ei no, e ta duna bo forsa. Mira aki, ku bo kome spinasi ei no, e kos ei ta duna bo asina tantu forsa ku bo por dal un buriku un skòp benta bou. Ai ai ai, tin un hende ku gusta hasi e kos aki, gusta tende mi bisa e kos aki. Masha bon mes, pasobra ta koko dia no ta chikitu nan sa bisa nos. Mi yu come spinazi. Anto nos a mira e tekenfilm di Popeye. Mira aki, Popeye de dal su spinazi aki, ayo Bruto! Dale ta dale benta bou cu e su olijf core bay cune. Mira aki, dus eseinan tur tin. Anto nan tin e salada berde tambe y nan tin e salada, nan tin e berdura herebe. Tur tin ku tur e sousnan. O miras! Bo por bel nan na number telefon shete ochenta binti ocho ochenta, shete ochenta binti ocho ochenta i nan bo por bestel bo kuminda. Ayayayayayayay! Nos tabata tin problema ku webu, pero e problema di webu a wòrdu solushoná. Bo por bai unda ku bo ke, bo por bai kumpra kua webu ku bo ke, Pero e webunan di Wing, e webunan di Punta Blanco Chicken Farm ta esun miho. Ke men di einan bo tin ku bira bek e webunan. Anto e bo sa ku Wing tambe tin tres galiña pa solamente dies dòler. E kampamentu ta seka yega dia diesocho ta nos Bièrnè Santu. Ke men di bo por bira tene ki wak e galiñanan pa bo grill, pa bo hasi tur bo kosnan ku bo ke. Ku ne traha salada, ora mi kome ku pan masha dushi mes ruman, ke men di wing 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 di Punta Blanco Chicken Farm. Einan bo ta bo ta haña tur bo galianan. E number di telefon pa tuma kontakto ku nan ta tres bia shete sinkuenta diesdos, tres bia shete sinkuenta diesdos. Wing wing wing! Ayayayayay! Nos tin tambe. Ki e nomber ki ta, mi a lubida su nomber, pero bo tin breakfast e lugar na Nikiboko, ah si si si, einanan bo ta haya, si, Dushi Flavor Taste Corner, e e, einanan bo ta haya, di mes bo ta haya breakfast, bo ta haya ham, bo ta haya keshi, webu, webunan di wing nan ta usa no, bo tin broodje kip, broodje. Curry, oh masha dushi me, ku broodje di season, tur e kon ei bo tin bo ta haña nan krioyo. Krioyo nan tin baka, kabritu, galiña stobá, kabritu, dus lomito, tur nan tin, barbecue, sòpi kabritu, rabi baka, mondongo, sòpi marisku, pampuna, ai tur e sòpinan ei nan tin. Dushi flavor, test corner, Ora di di ta habrí ta djamas shetor pa tres or di atardi, djabièrnè i djasawa shetor i mainta pa djesunor i anochi tambe na sorry te djesunor djanochi bo ta haña nan. Bo ta haña nan na number di telefon shete djeshete diesnuebe seis sinku òf 795 86 56. Bo mesa nan t'ei djamars te ku djadumingu barbecue. Bo komo ne barbecue ai shownan di seis or te ku djesunor di mahinta. Dushi flavor taste corner. Ai ai ai. Tende ki otro kos aki, bo tin aya banda, bo tin Win, bo tin Omar, bo tin Dushi Flavor, tur ei ta den nos programa. Un saludo pa bosnan shownan. Djeinan nos a bira nos a bai. Bo ta bai kampa, bo ke bai keiru, bo ta bai dal un buelta un kaminda bin sali ve Boneiru, pero bo kas bo tin bo. Prenda nan, bo tin bo kosnan di balor, televishon, etcetera, etcetera, tur bo konan eléktriko. Mira aki, bo tin miedu pasobra ei banda nan tin esun ku no ke kumpra ma pero e ke fia. Anto bo bo ta haña bo ku problema, pero tin solushon p'e. Esei bo ta tuma lugá, tuma kontakto ku SSS Security. Ku Benito Deres na kabes nada no por bai robes. Benito ta sòru pa bo pa security anto e hendenan aki nan no ta laga ni un muska drenta den bo kas. Mira aki masha bon men nan ta. Bo tin Obersi Group esaki bo ta haña nan ku nan por drecha buki nan por traha te bo tesis bo ta hink'é bente nan por saka Kopí, hasié grandi, vergroot, verklein, di bo mapa di kas, di tur bo lokualnan ku bo ke, poster, tur eseinan nan ta hasi pa bo. Obersi Group. Ayayayayay, mi container keda pegá, mi container ta na Jamaica pegá, mi container, ay, no tin problema shownan, djis yega serka Rocargo Services, bo ta splika nan, duna nan bo QR code, Duna nan bo bo como se location, duna tur cos de palabra bunita nan cu tin awor aki di bo container, informatie di bo container, mira aki bo ta sali vejey na nan, bo ta bay cas, bo ta core trafico di Bonaire bira masha masha druk me, bo ta pega riba caya corona, te ora bo ke yega cas telefon ta bay pring pring ring ring ring, mira aki ken bo ta coge bo telefon ken ta. Bel bo ta Rocargo Services. Juffrouw, meneer, mama, papa, etc. Bo container ta riba waf. Ay jo, mira aki, rapido e hendenan aki ta. Bo tin otro, bo ta hari. Rey ta con bo ta hari, Boris ta con bo ta hari. Pasobra bo a bay Dental Care, bo a bay Caribe Dental Care, bay druta un pida djenti oro, djenti plata, djenti diamante, esun cu bo ke, depende bo saco. Anto e ora bo ta cana ari soba tu hende wak, e mi djente, e djente ta un tiki ta bira un tiki preto, bo ta bay nan ta limpi'e. Un djente putri ta problema, bo ta bay nan ta cambi'e, haci zenuwbehandeling, nan ta buta beugel recht e djentenan cu ta naci un tiki scheef, etc. Anyhow, tur locual cu tin cu djente, tene kita na Caribbean Dental Care. E e, bo ta sali hari. Ata, tende ki ta lokual ku nos no gusta, lokual ku nos no ke, ora ku, laga no bisa un hende tin ku bai laga e mundu aki. Ora ku bo tin bai laga e mundu aki ta bai bo ta bai, no tin nada nada pa tene ku bo no ta bai. Anto tin unu si ku por yuda te ora ku bo ta crematorium of ta den bo graf na hiba bo, esei ta onderlinge hulp. Onderlinge hulp ta sòru pa bo ta pa bo keda bon den aki. Mor ta kai, bo no tin mester ta ken, yu, ata dies dòler aki, shen dòler ya. No, no tin mester yunda kon ai no. Bo ta bai paga bo seguro. Bo ta drenta bo seguro serka onderlinge hulp. Mira ki bo ta paga nan tiki tiki tur luna. Ora ku bo disidí bai, tene ki bai, bo ta bai masha masha nèchi mes, bon bon, sin nada nan ta kubri tur tur gastu pa bo. Ata, bo hasi sinkuenta aña, bo hasi sinkuenta aña kasá, bo hasi 75, bo hasi 25, kiko ku bo hasi, bo a kasa, etsetera. Bo tin un evenementu grandi, bo ke buta shelu bira kla, bo ke mira shelu tur na koló, anto esei bo tin ku tira un show di vuurwerk. Anto un vuurwerk show unda bo ta hañ'é serka Rey Fireworks. Bo tin ku sòru di pidi seis pa shete siman promé ke dia di aktividat, pasobra bo mester pidi pèrmit. Anto e ora bo e pidi pèrmit e ku bo ta dentro di seis siman, lubidá, bo no ta hañ'é ni un ora despues di seis siman. Ke men dia mester promé ku seis siman, shete siman ta esun mas bunita pa bo pidi bo verguningnan, paga tur bo konnan nèchi nèchi, bo ta mira shelu. Bira grandi ku Rey Fireworks. Te mañan ku Dios su poder ku nos kolega Ryan Marta. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa 12 or i di 2 or pa 6 or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete 17, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tires Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plèstik, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin e Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ki te ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine, Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòf na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Dia di Rincon ta na caminda. MCB ta celebra hunto cu Rincon. Fo'i inicio nos tur a wapa hunto. E luna di april t'esun tradicional. Pa expone nos identidad cultural. Proclamando semper Dia di Rincon. Den un mundo digitalisa y globalisa. Pa mantene cultura bibu den wordo influencia. Boneiru ban uni y celebra. Rincon pabien, biba Rincon, Rincon pabien, di parti MCB. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps tres di april. Ya a caba tres dia dje pro luna cuater nos ta come tras di lomba casi, casi casi. Nos invitado awe, no invitadonan awe Ta dos persona cu tin un proyecto, uno ta esun cu ta financia, e otro esun cu ta ehecuta, pero ta hopi interesante vooral den parti di nos desaroyonan aki riba Boneiru, aspecto social economico, nos innovacion, etcetera. Nos ta bay tene basta informacion y natural e de laatste cuart di ora dies minuut abo cu ta scucha por yama y intercambia y puntra bo preguntanan si bo tin pa haci esaki. Nan ta seka mi, mi dilanti sinta, mi ta laga nan mes introduci nan mes, mi silanti sa sinta. Mi nomber ta Gilmer Jansen, Regional Account Manager pa Dynaf Caribbean. Danki pa e espacio den bo programa. Y banda dje? Leonardo Domacassé, Maduren Rails Bank Boneiru. Un bon tardi special nochi y na tur cu ta scucha y Mira nos via di bosan diferente medianan social. Dus abo te e homber ku dilanti bisa bon pa mens ku e elleboog ku bisa dal e mukel pa e man dilanti habri. Bon, dus nos ta start ku bo. Nos sa ku banko en prinsipio en general su tarea un tiki simplisticamente bisa ta fia sèn na hende, warda sèn di hende. Ta spar, bo ta warda, fia ta ora ami mester cumpra un auto of un negoshi ke lanta, natural tin mas cos cu banco ta haci, pero esei ta base esnan cu awe banco den un proyecto di pone solar panel. Mi imagina mi natural lo bo bay splica. Ta bon pa bo duna nos con e switch ei. Con nos a cana yega einan? Correcto. Manera bo a menshoná anochi, dus ora bo pensa riba banko, bo ta pensa riba un branch, bo ta pensa riba bo bankomatikonan, bo karchinan, kuenta koriente, duna fiansa. Pero un banko ta mas ke esei, muchu mas ke esei. Nos grupo di MCB in the meantime ya kaba ta, segun mi tin aña ku otro aña, otro aña ta Cumpli shei dies aña na nivel di grupo y Boneiru e aña aki ta 63 aña, nos como Banco Kinanan. Y ta importante pa mi trece dilanti e metanan di nos banco of nos grupo di MCB. Dus uno ta pa nos ofrece cliente un servicio bancario responsabel y innovativo. Banda di esei tambe nos ke ofresé seguridat di trabou na nos empleadonan. Bo ke tambe un bon rendimentu di e invershon di bo akshonistanan. Anto di kuater ku ta e pèchi ku mi tin bistí di MCB awe ku ta e nos ke ta un ehèmpel den komunidat pa loke ta trata responsabilidat soshal. Esei ta ta algu ta den nos DNA komo MCB, dus ku a a pasa over di di generashon pa generashon for di e dia number uno ku banko a wòrdu establesé na Kòrsou. I antes, of antes, mi ta kere ainda e palabra ta wòrdu hopi usá ta e corporate social responsibility. Korekto, si. Bunita palabra na ingles, pero hoy en dia e ta e ta e ta bezig ta pasando bai den direkshon di un ESG strategy. Mi ta splika esei un bes aki. Ta un inisiativa ku a bini for di Nashonnan Uní na aña 2004 kaminda ku nan ta enkurashá pa kompanianan Bin ku metanan sostenibel. Anto esei bo ta bo ta hinka tur eseinan den un strategia di ESG. Mi ta splika mesora ki ta ESG. E parti e E, ke men ESG, E S G. E E ta environment, dus bo bo medio ambiente, bo tin e S ku ta e parti soshal, anto bo tin e G ku ta governance, bo maneho integro integro den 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 bo kompania. Loke ta hopi importante pa esaki tambe ta ku hopi invershonistanan hoy en dia ora ku nan prome ku nan inverti den un kompania, manera bo sa riba merkado internashonal bo tin hopi hendenan ku hopi hopi kapital ta inverti den kompanianan grandi. Prome ku nan ke hasi esaki nan hopi di nan ke wak e parti soshal sostenibel di un kompania. Prome ku nan invertí, pasobra nan tambe ta yuda pa enkurashá e kompanianan aki tambe pa make sure ku bo ta kubri ku bo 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 strategia di ESG. Ok. Dus esei ta unu, dus ta p'esei ta mas importante mes komo kompania ku bo ta strukturá esakinan den un strategia. MCB, manera mi a menshoná na kuminsamentu, ta konosí pa su parti soshal. Hopi bia nos no ta bin den spotlight pa esaki, pero hopi fondo ta wòrdu hinká den kosnan soshal. Ta bon, desde mi ta bay puntra, ta bon prome ku bay den e parti ta bisa e parti moderno pa hende komprende fo Banco Maduro partisipa den bia bo ta duna fondo na e ultimo por ehempel ku a gana gana un premio Fundashon Alzheimer. Korekto. Un aktividat sosial bo sa ta sponsor, deportivo. Ta e bosan ta sponsor. Sí, nos Of sea ta. de cosa bo ta bisa ke man Sí, no ta rubes no nada bisa nobo. loke man drechi ta. Korekto. Sí, sí. Dus no ta nada nobo. Bo a menshoná un bon ehèmpel. Dus pa hopi aña nos ta, na fin di aña semper nos ta premia un organisashon ku a, òf no premia, bo ta pone nan den spotlight, un organisashon ku a resaltá durante aña. I esaki ta algu algu ta bini di nos empleadonan. Dus nos Sí. empleadonan ta nominá diferente organisashon ku a destaká. Anto rei un of dos tin ora te ter ses a tres nos ta nos ta nos ta nos ta premia rei of pone den spotlight. Nos ta esaki pa hopi aña, bo a menciona awor tambe e parti deportivo. Nos focus ta hopi riba hoben y grandinan. Y MCB ta conoci p'esey. Dus mi ta mi ta mi ta mi ta mi ta yega na algun ehempel un bes aki nan. Biniendo bek ora e ESG ku e. Sí, dus ora no ta nada nobo serka nos, pero bo ta mira ku mas i mas nos kompania ta ta enfoká riba e parti di medio ambiente. Esei ta bin mas i mas. Esei nos ta kana yega un bes aki serka nos amigunan di DINAF. Pero tambe e parti di governance. Dus despues di dies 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 ku nos banko ta. Nos regulashon hulandes i nos ta nos nos kòntròl ta bin direktamente dor di Banko Sentral Hulandes, DNB, ku ta un regulator eigenlijk hopi involví. Dus konstantemente bo ta bo ta bo ta den kontakto ku nan. Dus esei a pone tambe ku bo mester a Elevá bo nivel di maneho, elevá bo henter e parti di governance pa pa loke ta e parti bankario. Dus dus einan ta bin e parti di e G, governance, parti G. Mi a kuminsá menshoná ku nos a kuminsá na enfoká mas i mas pa loke ta medio ambiente. Ku ta e E. Ku ta e. Sí, ku ta e environment, korekto. Esnan si nochi ta keiru tin ora na hato. Te ora mi ta biba. Awor mas fácil, si bo bira wak pariba ora bo ta koriendo bai hato. Bo sa trae e parkeerplaats. Korekto, e afdak, e solar. Es un proyecto cu nos nos ta termina den algun siman, cu ta nifica aki rato cu cu ya bo ta bo ta bo mes ta produci parti di bo energia. Dus durante di esaki no tin bateria, dus durante di dia cu ta e momento cu nos ta haci mas uso di energia, E panelnan aki lo lo provide nos ku. Pa e kantor. Pa e kantornan. Ok. I anochi. I e ta e ta duna sombra pa e auto. Si, si. Esei ta un masha masha great mes. Esei ta un proyekto grandi ku nos a hasi e ultimo aña. Nos tin tambe auto eléktriko awor aki. Henter e sistema di airco di nos edificionan nos a kambia esei kompletamente biniendo ku airconan mas duradero, ku ta usa ménos energia. Dus esei tambe nos a hasi riba e tereno einanan. Banda di esei tambe, ya, nochi por sigui e ultimo añanan tambe hopi digitalisashon. Korekto, si. Ku ta nifiká tambe ménos papel. Mi ta mi ta yalurs riba nos amigunan di Dinaf awe pasobra bia pasá pa bisa mi tambe. Abo bini papel? Si, mi a bisa el'e bia pasá mi tambe ta bai kana, mi tambe tin mucha iPad na kantor. Dus. P'e ora bo ta keda un tiki tradicional, cierto cosnan bo ke mira riba papel, pero. Mucha yòn lo bisa bo ta chapo. Sí. Es m'a primiti el esí cu pronto mi ta make sure mi tambe ta cana cu mi iPad. Banda di esei nos como banco tambe ta participa den e klimaattafelnan, e mesanan di klima, cu ta seis siman tras di otro. Dus nos tin coleganan cu ta participa den esakinan, dus y nos ta masha curioso wak kico ta bay sali for di esakinan. Nos ta haña ta importante cu compania nos ta haci. Nos parti, ta importante pa bo mes kuminsá na hasi bo parti pa loke ta medio ambiente i spera ku tòg bo ta bo ta pa mas i mas bo ta enkurashá i otro otronan, personal òf kompanianan ta pa pa hasi mesun kos. I e proyekto ku nos ta papia un tiki riba dje un bes aki ta un fiansa bèrdè. Kaminda ku nos ta bai ofresé nos klientenan ku nan por yega na nan panelnan solar, ku tambe ta nifikando ku nan mes por bai produsí nan energia ki ratu. E parti soshal, kòrtiku asina, Dia di Rincon, for di dia numero uno MCB ta un di e sponsor importante di Dia di Rincon. Esun tur ku ta na mi kurason, Kopalito. Kopalito, no, hopi aña nos ta hasi esaki kaminda ku awor aki mas ku mil mucha i hoben ta hunga bala, pero nos ta hasi henter aña awor aki. Dus en bes ku nos tin Kopalito, nos tin Liga MCB tambe, tambe pa e hobennan. Signifiká ku mas o ménos ocho pa dies luna durante aña e muchanan ta haña oportunidat pa hunga bala. Ta un proyekto hopi importante. Dikon e ta importante? Pasobra nos ta yega na un masa hopi grandi. Entonces bo tin bo hobennan, nan lidernan, nan mayornan i komunidat. Entonces ta p'esei ta un proyekto ku nos ta nos ta konstantemente nos ta òf ya ta parti gewoon anualmente nos ta zòrg pa nos hasi esei. Nos ta sponsor karnaval. I asina mi por menshoná hopi proyekto mas pa loke ta dirigí riba hóbennan i grandinan. Mi ta kere parti di governance bo a splika awor in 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 a nutshell kaba kiko nos ta hasi riba tereno einana. Dus kumpliendo ku nos responsabilidat soshal, segun mi aña pasá nos a kuminsá papia pa wak kon nos por tòg duna oportunidat na nos klientenan pa por yega na Panelnan solar pa asina nan mes por genera nan energia. Tambien tambe ku e e den nos kabes e ku ku e koriente ta bai subi. Ku e ta bai subi nan dus kon nos tambe por duna nos aporte pa genera bo mes energia e otro manda baha bo gastunan i kontribuí na medio ambiente. Entonces esei ta, mi ta kere mi mi introdukshon hopi largu No, nochi. ta bon, ta bon. Tòg promé mi bai su spesífiko. Esei, si mi mir'é den e scope di banko den su totalidat, esei ta nifiká ku kualkier ku ta skucha kifó ku su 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 proyekto ke ke hasi komo empresario, banda ku ta feasible finansieramente, ku ta bon studiá etsetera, E echo ku si e enfoká riba e aspekto medio ambiente, su oportunidat di haña fiansa ta krese. Kòrda bo, no lubidá, no pasobra bo bisa mi a bin mi tin gana di hasi, no, e tin ku kuadra ku e otro kosnan tambe naturalmente. Mi ta mir'el na, si, mi ta bai un tiki mas leu, dus Nos sa ki ta pasando mundialmente pa loke ta nos medio ambiente. Korekto. Dus komo kompania uno, komo persona, pasobra e proyekto ku nos tin akinan ta spesífikamente pa kliente personal. Pero dentro di algun siman nos ta saka un produkto tambe pa kompanianan ku ta tambe fiansa bèrdè. I esei ta pa tur loke ta tur loke ta sostenibel den un kompania, e por ta un outo eléktriko, e por ta panel solar, e por ta tur otro kos ku ta ku ta ku ta duradero, nan por bini na remarke pa un fiansa. E ta atrobe pa stimulá, stimulá. Boneiru ta un isla chikitu den e totalidat mundial, dus si nos so ta hasiel e ta nifiká nada, pero bo tin ku kuminsá un kaminda si. Si nos si nos pensa un ratu riba, segun mi ta tin un estudio a wòrdu hasi algun aña pasá kaminda ku si nada no sosodé aki algun aña un tersera parti di Boneiru ta bou di awa. Kende típiko asina bo ta bisa hey ok kiko nos tin ku hasi? Pero no ta bo so. Mundialmente bo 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 tin ku bo tin ku bin ku kosnan duradero pa pa kuida bo medio ambiente, kuida bo mundu, dus Pero tin un punto politico gubernamental tambe ku un rol mi ta magina mi ku gobierno di Boneiru i eilandsraad Hulanda tambe awor a skohe konsientemente pa Boneiru tin un desaroyo sosial ekonómiko duradero ekológiko. Esei ta para hopi kla, nos ta partisipá den diálogo sentral manera bo sa, enton esei ta e punto di lanse. Tur loke ta hasi, tur desishon ku ta hasi mester tene kuenta ku mester ta duradero i ku mester ta kuadra den ekologia di Boneiru. Korekto. Boneiru go green bo ke yam'é. Bon. Ta importante akshon. Si, si, ta Akshon ta importante. So nos ta nos ta hopi bon den. Hola Gaby bisti ku esnan ta rapi. Ah, pero ami tambe, mi tambe. Nan ta bisti plania prome, bisti kiko prome, prome des. No, mi ke mira kos sosode. Nos tin hopi aña ta plania. Nos tin hopi aña ta planiando des. Hopi bon. Ok, abo a yega na beurt. Amo yega na beurt. Dus abo den relashon ku net a wòrdu skohé pa ta ehekushon di e idea ku banko tin. Korekto. Si mi por bis'é? Si. Boso a yega na un akuerdo? Nos a yega na un akuerdo huntu, das MCB Boneiru huntu ku Dinaf Boneiru pa traha huntu pa por bin ku un produkto eigenlijk na un rente mi ta bisa hopi atraktivo ku banko ta bisa ofresé pa ku pueblo i komunidat boneriano. No sa por nochi konosé Dinaf kaba? No, debe ser mi tambe puntra bo. Abo yama Gilmar Jansen bo sabi Dinaf. Ken ta su tata, ken ta su mama? No, Dinaf su tata yama Hans van der Gulik, pero Hans a wor ke bira a bira aandeelhouder kon Hans a Hans ta mas yu Kòrsou ku mi mes mi daña. Hans ta un hende ku a nase Hulanda pero el a biba Kòrsou hopi su kasi henter su bida. Anto su pashon tabata semper pa eigenlijk e ta den loke ta mundo tékniko den mashin pero el a kuminsá ku un kos di generator. E kos a bira un kos grandi pasobra di naf di bintiseis aña anto MCB ta un di nos promé klientenan tambe eigenlijk. Dus tin un historia basta largu ku MCB Groep for di Kòrsou kaba. Di naf ku tin bintiseis aña awor aki den 2010 nos a disidí di bai riba energia renobabel. Si nos a bai riba riba solar panels. Nos a yega eksplorá tambe parti di bientu pero pa. Kas e no ta zodanig interesante, mi ta kere pa bedrijf por ta, pero nos mes no ta hacié ainda. Mi ta pone ainda su tras, pasobra di naf ta kompania ku ta yega mañan bisa bo, ah nos ta studi'é, si, nos ta bai den boto, nos ta studi'é, nos ta test'é, nos ta bai test'é. Korekto. Di 2010 pa awor aki nos instalá atrobe na Aruba, nos instalá na Kòrsou, nos instalá na Boneiru, Sint Maarten, Saba, Stasia, Anguilla, Surinam. Ke kos ta Dinaf tin kantor na kuater lokalidat, dus sorry, Aruba, Kòrsou, Boneiru souiso i na Sint Maarten. Sint Maarten sirbi un par di isla mas, pero e is e kompania zodanig fleksibel i i fluyend ku nos por lanta, por bisa nos tin ki di un proyekto ku nos ta bezig kuné na Barbados, kual fe siman pasá mi a bisa nan mi ta willing di bai Barbados bai habri un Dinaf un ratu. Nos por bai Barbados komo team set up anto bin bek. Nos ta e e grupo ta basta yong i hopi hopi dinamiko tambe. Esei tambe ta pasa. Dinaf ta para mi? Dinaf? E nomber mes? Si. Eigenlijk e ta un misterio ainda. Si, si. Anto esei esei mi ta haña pret. Pero na final di dia e ta bin mas serka posibel di dinamo, dus dinamismo, pero tambe di kreamentu di energia atrobe. Anto Dinaf tabata un nomber eigenlijk di un kompania na Hulanda, kual Hans a lo largo a tuma over e nomber, anto a bia na Kòrsou. El a bin kuné kinan. El a bin kuné kinan, korekto. Anto segun ku boso enfoke ta espesífikamente na Boneiru anto, o bisa na Kòrsou tambe, riba. Energia solar of energia alternativo, renovabel. Si, nos a enfoke. Significa bo sa ta hasi generator mas? No, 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 juist, juist wel. Dus eigenlijk, mi ta duna nochi un bon idea. Nos, nos enfoke ta energia. Ok, e mas general, si. General. Generator, UPS, auto electrico, charger pa auto, solar. Ok. E generatornan ku bo sa mira kinan color blauw, Eigenlijk ta nos ta dealer di nan y nos tabata traha hunto kinan hunto cu Fred di Timbo. Anto el a wordo overgenomen, nos a sigui traha cu meneer tambe, pero e marca Kohler cu e marca Texan ta Dinaf ta wordo, door di Dinaf ta wordo importa pa e region aki eigenlijk. Hunto cu esey UPS ta un cos ta souwiso, vooral pa institutonan financiero of pa gubernamental, pasobra coriente algo pasa, God forbid, e ta keda on, caba e generator ta sende. Dus esey tabata nos prome. Promé stapnan. Pero awor aki nos focus, esei ta parti tambe riba e enfoke di kresementu sosial pero tambe e enfoke riba medio ambiente ta solar. Dikon? Bo ta pone solar na bo kas, bo ta usando ménos koriente for di ret, ta yuda stabilidat di ret tambe, bo ta krea bo propio koriente kual ta yuda bo redusí bo gastu, bo ta redusí bo impakto riba medio ambiente tambe. Manera Leonardo a bisa. E ta nos ta chikitu pero alle beetjes gaan helpen. Ta yuda si. Ja. Prome nos bai dicteer duna un splicacion ki ta e bai mira den e cos tambe on grid off grid a mi sa pero mas nan comprende on grid off grid. Bo tin on grid, hybrid y off grid. Si. On grid ta basicamente bo tin bo sistema solar dus bo ta instala bo panels nan bo tin pasa via di bo inverter anto bo no tin bateria. E voordeel di dje ta si bo ta traha na kas òf bijvoorbeeld nochinan ta keda wòrdu na na studio, bo ta draai riba energia solar promé i despues si bo mester mas energia e ta bai trèk for di web. Ok, e ta bai automa bo ta usa Automaticamente, bo no tin ku switch nada over, bo sa mes kila pasa. Pero e base ta e no tin bateria. No. E hibride bo tin web ainda, anto bo ta usa hasi uso di bateria, e bateria ta yuda bo vooral anochi. Sí, korekto. Ora bo yega kas bisa e e mi yega kas seis or shet or mi ke sende mi airconan, mi tin ku tòg bai, no mi tin bateria mi por sendele mas trempan. I imagina bo wende ku ora pasa. Nan si bo tin ku switch bai de. Nada, bo sa mes. Web no ta sa ku mi a bai over? Mi ta, mi ta, ok. Web por mira ku bo tin, dus ora ku bo tin un smart meter, korekto, dus ora ku bo tin un smart meter, nan por mira si ku bo tin un sistema solar i tal bes ei tambe di naf ta para pa keur tur sistema. Pero bo no, abo no a bay sinti un lus ta dip ni nada. Dus bo sa mes kila pasa. Bo ta sa na e momento ku Ban bisa ta anochi, un catastrofe a pasa, el a piki bo panels nan bai, bo no por charge bo bateria, dus the worst of the worst, e sistema di sa bo hey awor si mi tin mas energia, bisa makina bo tambe cu el a kibra infrastructura cu bo ta ganando coriente di web, anto ora si ta worst of the worst case scenario, Bo ta ora bo ta sa ku hey, mi tin ku something's wrong. Esei ta hibride. Esei ta hibride. E voordeel tambe ta einan ku un hende kore pasa piki un par di lus, bo sa bo no tin koriente mas, bo tin bo baterianan for so lang ku di nan ta di charge. Korekto. Off grid ta net kaminda bo no tin web. E ta kosta Den bo kunuku ora. Bo ta den kunuku. I nos tin algun instalá akinan tambe. Bo ta haña bo kaminda bo no tin web, bo mes ta krea bo energia, bo mes ta bai sòru pa esei i ta p'esei tambe nos ta para hopi tras di e manera ku hende biba, so nan lifestyle. Momento ku nos ta bai ta interview bo pa dikon bo ke solar, kon bo ke solar, nos ta bai Punta un par di pregunta ku ta zona nan dikon e ta puntra mi e kos aki? Pero na final di dia mi di sa bo no, pero bo no mester di tal, bo mester di tal pasobra tal i tal kos ta bo situatie. Dus den geval di off grid bo ta riba bo mes, si bo no tin un generator, ta ègt solar bateria. Dus bo lifestyle tambe nos ta eduká bo di dje van hey, ga om tal manera, nos ta monitore ku bo. Oké, dan bateria ta un ròl grandi, di kantidat bo por almasená, bo por pasa nochi, binti kuater ora. Korekto. Mi ta kere mi no mag bisa manera Hans mes ta biba off grid. Mi ta ami ta bende den richting ei tiki tiki na Kòrsou tambe. Akinan nos oficina ta birando off grid tiki tiki. I no off grid asina nos no tin utility pero nos ta drei eigenlijk sin nada di utility. I no pasobra nan ta malo i nan no come drobes. Pero nos tin ku duna un voorbeeld tambe ku di nos propio producto. Si. Dus den geval ei Hans su battery bank ta bai kuné dos dia. El a build e op over de jaren heen, ku ta pone mas bateria, mas bateria, ku den worst case scenario, si no tin solar E tin dos dia. E tin dos dia di bateria. Ok. Anto esei bo por, bo por expande? Segun Natural, bo tin sí. mas mas bateria, mas mas bateria, mas mas panel, mas sèn, pero bo ta haña mas independencia tambe. Ok. Eri, loke nos tin na MCB ta on-grid eri. Loke bo ta tin na MCB ta on-grid. Sí. Anto un bon voorbeeld di esei ta ku durante dia awor ki MCB lo bai drei mi ta kere lo mas serka posibel di nul, pero e nul no ta solamente den gastu, pero tambe nan redukshon di impakto di riba e medio ambiente, cual ta hopi importante mi ta kere. Ok. E di siguiente pregunta cu a te ta durabilidad, life span. Ah, sure. Life span di di aparato, di e sistema. Laga mi cuminsa den e panel, e panel di bintisinco aña di garantia riba produccion. Anto e material, dus produccion mi ke men di e ta supos produci Na shen, na ke bintisingu aña ta mas yega te ku nobenta bivoorbeeld. Esei bintisingu aña di garansi. Si nos nota indertussen ku e ta produsi bou dje nobenta prome ku ora, nos no ta bai diskuti, nos ta kambi'é. Si bisa bo, ey nos tin ku kambi'é, ki dia nos por bin? Ah, pap, kambi'é. Mi ta sigui bai mester, despues mi bin kon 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 bo ta sa ku nobenta ku ta un inspector bo tin. Ah, no, e ta barato tur di ke no worry. Kabo bo tin e parti material di e panel, esei tin diesdos aña di garantia. Bo tin e onderconstructie cual nos usa high grade aluminium. Esei tin binti aña di garantia. Bo tin e inverter cual normalmente den geval aki ta sinku aña. Semper tin e optie cu bo bay dies aña pa un prijs adicional. Bo tin tambe nos propio garantie cu ta un aña dus loke nos werkzaamhedennan pero nos ta awe mi ta splica toevallig cu otro compania. Wak, si aki un ai i un luna òf un ai i seis luna bisa mi ambo kos ku bo a pega aki, e manera ku bo peg'é no ta bon, mi no ta bai hasi rufel i bisa bo wara mi no sa bini richi. Pasobra ta un responsabilidat ku Dinaf tambe tin pa lag'é patras. Si ta un kos ku a wòrdu kousá dor di otro hende, mi sa bo, hey, bo gana erover praten, pero mi no ta keda sin yuda bo tampoko. E parti di garansi di seka nos wòrdu importante di konosá si garansi. Uniforme riba tur nos islanan ku nos ta operá riba dje i nos ta horea riba mesun kos riba tur isla. Dus si ke daña na Aruba òf daña na Boneiru e bateria tin 6000 cycle. So pa mi splika kiko cycle ta, mi a bebe awa, ora mi kaba e bòter tin un cycle, na manera di bisa. Ora mi yena e bèk. Ora yena e bèk. Kada bia mi yena e bèk ta un cycle. Ta un cycle. Nos souiso tin un manera ku nos ta program'é, pero 6000 cycle. Djes tres, djes kuater ai den temperatura ideal si. Un bateria. Nos ta pone pafó den solo. No, ta Si. Pues mi a por ta inspirá pa bo mi bek mi ta spera mi por hasi e spelletje pero serio. E ta importante pa bo, natural bo konosé nan bo, pero e ta importante si mi bai pidi bo pa instalá solar panel ku no ta di naf. E pida cosa como puntra e durabilidad. So bo a fiha mi cento ata mi con despues di dos aña el a kibra. Mi tin cu paga bo y bo busca un nobo. E ta importante. Esey mi ke ber, pa hende Si, e ta importante. Ta pesey tambe nos nos di nan un compania cu nos conoce. Si, e referencia di e compania ta importante. Si, e ta mas importante mes. Ta pesey e ta e ta nos prome proyecto riba e tereno akinan. Anto nos ke como banco ya responsabel bo ke ta sigur cu si bo duna un fiansa. Bo ta bo ta E rentabilidad dje fiansa ta ta tambe ta na fabor dje den tur sentido di bo paga bek etcetera etcetera. Korekto. Dus mi a wak bo a perde algo prome bo bai na e durabilidad, garantia ta oke. No, entonces nos por ban riba e e oferta ku bo sa ta hasi. Oke. Solo si. Laga mi papia un rato di e oferta. Ah no, mi a puntra su inspector. Ah inspector. Si, kon bo ta sa? Kon nos ta sa? Den e pakete aki tin. E paketenan ku nos ta ofresiendo karbon, paketenan no ta vast, pero tur ta bini ku un loke nos ta yama un service contract gratis pa e promé aña. Ke nos ta hasi? Nos ta pasa un bia pa aña, nos ta check e sistema atrobe, clean e up, make sure ku ta in place, pero nos ta monitore'é tambe. Dus si nos ora mes nos instal'é ku tin internet, e cliente a pone internet pa nos pa nos por konektá e sistema, tin un. Kamber tiki mas grandi ke esaki na Dinaf Kòrsou ku basta pantaya. Ku bo tin tur tur e Anto ku tin kuater hende Loke ku ta. web tin den dje pa su ret. Si, web ta usa SCADA. Nos no a bai SCADA ainda, so nos no ta dje kompleks ei. Oke. Dus nos usa nos monitoring system nan si pa nos chèk ègt. Pero tur kliente ta seka boso sentral. Tur kliente ku seka nos, ku nos por monitor. Den e sentral gebou, Ta den e einan. kamber ei. Dus konsekuentemente si Dinaf Boneiru por wak. Sí. Dinaf Aruba por wak, Dinaf. Pero nos tin un par di hende ku ta spesialisá i esei ta trabou tambe. Nan ta nos technical support team. Mi sa ku nan, mi sa ku nan ta skuchando, pero un un abraso fuerte pa nan pasobra nan trabou no ta fásil tur ora bai. Nan ta monitoreá, komuniká. Si nan mira ku epa es kos a dip. Si nan mira el na ora, nan ta komuniká. Òf si nan no haña e melding mes, pero e kliente bisa, hey, mi no notando algu straño, nos a bin. Nos por analisá over tijd te ora i dor di e geschiedenis mira ku, epa, e produkshon di e panel no ta bon. Ey, nos ta bin wak un ratu seka bo. Nos ta midi, midi, midi. Anto esei ta un proseso kontinuo, bo a skucha un ai, un ai bo sa No, esaki toevallig, si, si, toevallig e kontrakt aki ta pon ai. Normalmente nos ta monitorea tur loke nos ta konektá riba internet, nos ta wak e kaba. Solamente di mes e service contract ta zorg ku nos por bin seka bo si un gastu mará. Lógiko mi ta komprende. Lógikamente. Si. Ke me, ok. Ke me si despues di su aña mi por sera un kontrakt pa bo pa bo keda monitorea mi. Si. E ta kuminsá na doshen bini dòler. Ok. Kiko por por afektá su kalidat babou? Awaseru, solo di mas, stòf? Un dje kosnan toevallig mi ku Leonard ta kombersá awor ati ta Si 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 Tabata No e ta bon e ta bon e ta bon E ta stof ta un kos ku ta afektá Mas limpi e panel ta mas mihó mas efektivo ta produsí Nos por bisa ku nos por laga kada usuario mes pasa un slang, bo sa, pero mi ta rekomendá si un bia pa aña òf un bia sikiera den dos aña ègt laga un un profeshonal si. Por ta nos, por ta otro hende, pero laga nan limpi'é profeshonalmente si, ya bo panelnan ta sigui produsí efektivamente. Oke, enemigu mortal di nos, salpeter. No, nos no, e kalidat di panel aki nos no tin dolor di kabes kuné. Si, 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 di garantia wan dushi. Laga mi, si, laga mi dabo un voorbeeld. Nos tin un instalashon aki na Chogogo. Nos tin instalashon na Caribbean Bakery. Nos tin instalashon na Pillen Depot, instalashon na Caribbean Laundry. Nos tin na basta nobo si. Tin un par di instalashon mas aki y aya, cual Esunnan mas nobonan awoki bo no mir'é, esunnan mas di edat ku nos tin, tin kaminanan ku helaas mi no tin mag di bisa, pero ku nos ta wak e e e e Frusi? No. E frusi, no, oke. Nos ta wak e por ta asta e boutjes ku murchesnan. Ku bo sa pone tantu den bisa? Si, pero e panel mes, no e e pret ta di bintiseis aña di eksistensha ku nos a pasa den hopi kos. Dus nos a pasa den e e e e panel aki ta frusa. E e, mester ban kumpra nobo, ban buska, ban onderzoek. Dikon la frusa? Ah, e no tin e sertifikat aki. Ah, oke, bon. Kliente, sorry, so sa ku la frusa, no sa ku bo ta rabiá, mea kulpa, nos ta bini, nos ta kambi'el e pa bo. E no ta kosta bo nada, si. Pasobra atrobe e ta den e garansi. Bo sa paga leergeld den mi seis aña. Hopi leergeld. Mi no ta bay ninga, nos ta paga hopi, hopi, hopi leergeld. Research and development. Yes. Ya, obi bo. Yes. Mi ta kere mas saka tur ku bo pa ayfo sa ku ta un kos bon ta bin. Pa nos, pa nos mas importante mes, nos ta kurioso na unda komunidat ta ku e tipo di pensamentunan aki nan. Dus na unda, dus esaki pa nos tambe nos ta bay midi pa wak kuantu interes ta bay tin aki ratu. Pa wak na unda komunidat ta pa ku invershonnan duradero. Gilbert a menshoná awor ta un invershon ku bo bo e ekipo kinan ta bai hopi aña. Si ta un fiansa, bo ta paga un fiansa por ta den sinku aña, seis aña, shete aña. Pero bo tin probecho dje sinku aña mas. Korekto. Sin paga, sin paga koriente, sin paga. Sin paga bo gastunan, pero e. E ta bai p'e fiansa so, e ta bai p'e pensamentu ku bo ta bo ta generá bo mes energia, dus bo ta pensa bèrdè, bo ta pensa duradero, dus nos ta nos ta hopi kurioso pa wak na unda komunidat ta pa ku esaki n'e momento aki nan. Perfekto. Florence Yours pa duna e ofertanan. Ok, nos tin algun oferta, nos a traha algun pakete ku e preisnan ta kuminsá, dus starting from. Dikon starting from? Nos na Dinaf ta kere hopi den investigá bo lifestyle promé, dus hey, Nochi, nochi ta traha henter dia, ah, ki ora ta bai kas, ora bai kas ki bo ta hasi, ah, bo tin zwembad, bo tin jacuzzi, ki ora bo ta hasi? Dus ai momento toevallig mi ta tin un gesprek basta interesante kaminda e vrouw ta traha henter dia, pero su vrij tin wisselende dienst, dus anto ora e ta na kas, e ke sende airco. E ta sende esun den kas, kaba bai den kamber sende esun den kamber, dus e ta su rekening ta verschil hopi. Kiko ta pasa? Den un geval asina, lo bo pensa promé, E, e, no mi pone sin bateria. Por. Ora bo pone sin bateria, den anochi bo no tin profeit di dje. Anto den juiste momento bosan dos ta na kas, ku bosan ta usa mas tantu kuriente atrobe. Si bosan a primi otro sigur. Mi ta spera. Grupo ta bira kayente. E frou ta leuk, dus mi ta spera ku nan ta primi otro. Pero, si mi bai mas leu kuné, e panelsnan lo bai sòrg pa overdag kaba e produsí kuriente plus Charge baterianan. Ok. Ok. E prome pakete ta seis panel. Algu chikitu. E ta bon pa hende ku ta traha na kas òf sa si bo ta si bo ta na kas durante dia bo por benut di dje muchu mas tantu. So bo ta krea energia ku bo ta usa dirèkt. E ta kuminsá na 6900 dòler. 6900? 6900. 7000. 7000. Pero ora bo tin kiko bo tin? Bo tin bo seis panelnan, bo tin bo inverter, bo tin bo kabelnan, bo tin bo mounting, bo tin instalashon, bo tin inspectie, dus bo tin e keuring gedeelte tambe. Anto bo tin e service contract ku nos, anto hopi hende bisa bo no, bin ke den e kalkulashon. No, nos a regalá service contract pa e periodo aki via di e paketenan aki huntu ku MCB. Dus esaki ta via di MCB e ta bai. Kiko ta pasa? E e e Kuantu kilowatt e ta e ta lanta? Esaki ta 2.67 kilowatt. E ta ègt atrobe bo tin bo airco sende, bo sa bo tin bo kosnan básiko sende bo ta na kas ta test ta traha work from home. Pa e profeshonal ei esaki por ta pakete hopi interesante. Anochi bo ta switch riba web bèk. Pero riba ba reduci bo consumo overdag. Ja. Ja. E pakete number dos ta bin cu 12 panel, e ta bin cu bateria, tres bateria, un otro inverter, tur sobra cu nos cu nos a menciona. Dus e e e mounting, e kabel, tur eseinan. Tur ta inclui. E ta cuminsa na diesshete mil, pero ora bo tin sinku kilowatt. Kico sinku kilowatt ta nifica pa bo? Un famia di tres na cas. Por usa sinku kilowatt basta trankil, depende atrobe lifestyle. Ok, ouders nan traha overdag, muchanan bai skol, el a bai opvang of el a bai hasi algu otro, tur e dia kas sinku or, seis or, ba karga bo baterianan. Kiko ta pasa en den geval di si kòrda bon, bo no a bai sero na web. No, no, bo kòrda. Nan bo konsumo ba bai si ku ba redusí anochi ku sinku kilowatt. Dor di bo tres baterianan. Bo tin mas pakete, bo tin un pakete un tiki mas grandi di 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 ke me di 12 panel atrobe sin sin bateria ku ta produsi pa bo 22 kilowatt uur atrobe si bo ta hende na kas hopi. Den geval aki den futuro pa ku Leonard nan di manera ku MCB lo bai saka e e fiansa pa fiansa berde pa negoshinan esaki por ta basta interesante pa un negoshi chikitu un barberia sa hendenan ku ta hasi beauty en spa es Un snack bar chikitu. Snack bar sowiso lo bai foral ku bo ta bri overdag i bo tin un pakete di mas grandi kual ta saka 41 of produsi 41 kilowatt uur ongeveer. E ta bin ku 22 panel, dus 10 kilowatt ongeveer, 9.67 kilowatt. Anto ku dos inverter, seis bateria, i esei ta 27 mil dòler ta kuminsá dje. Un detaye chiki, e kilowatt ta pa dia? E ta produsi kilowatt uur pa dia. Pa dia. I lo bo no kere. Si mi ta usa 600 kilowatt uur, si mi tin un kosini. Pa luna, 600 kilowatt? Si. Bo ta bai mester eigenlijk e pakete di di si bo no ta depende di bo lifestyle por ta esaki por ta esaki. Dus un no ku tin 12 panel. Panel, ok. Pero esaki ta atrobe se bo por adapta. Tabata importante pa nos por pone algun pakete Si, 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 als basico y Pero ora no mira vast. e real bo ta bo ta duna un conseho kico ta suit. Dus esakinan ta standard ku no por mishi ku nan. No, no, Esaki no. ta indikashon. Indikashon. Ora nos mira e kaso mes, entonces bo ta duna. Korekto. So, ora mi bisa ku bo mi ta wak bo situashon, bo ta bisa mi, no, mi no ke bo pone panel aki, mi ke aya banda nan, pero bo tin otro tipo di dak. Por e distansha ta mas leu, mester mas kabel, enton mi pone bo algu si pa bo situashon. Korekto. Bo op maat. Op maat. Na midí. Ta p'esei loke nos ta hasi ta e kliente ta bin, e kliente por aserká Dinaf dirèkt òf e por aserká nos. Oké. Pero e promé, e promé stap ta pa Dinaf tin e Evaluá e kombersashon. situashon. Korekto. Despues nan ta bin Anto manka duna un eri. konseho na e kliente pa Korekto. tende ama disidí riba konseho di Dinaf pa tuma esun di 7000, di 10000, 20000, whatever ke ta. Korekto. Oké. Un pregunta ku hopi mi ta tende, unda ta pega e panel? Riba dak so òf por ehèmpel si mira bo sa bo sa traha un kos spesial, dus un plataforma, wat wat? Pidi bo ta haña. Pidi bo ta haña. Nos a nos a pone panel riba dak normalmente. Sí. Nos tin eigenlijk, en mi sa ku mi kolega ku ta bezig sha mi ta bai trek mi orea, nos ta un di e tiki kompanianan, si no ta e úniko den e region ku a traha carport pakete, dus si bo no kere riba bo dak, mi ta traha un carport pa bo di beton, palo of metal, Sí, pone panel riba dje. Nos mi ta usa e doble, mi ta pone como garage mi auto, kla. Eso ta un voorbeeld di di nos amigunan. Sí, sí, Sí. Bo por imagina con dushi ta ora bo ta para e auto Mi tin pone na cas mi ta kere. Obvio, obvio. Y. Te bouto tambe mesora. Sí, exactamente. Y lo lido mas. Sí, si si hende cu ta mira esteticamente riba mi dak mahos, bo ta ofrece alternativa. Nos a yega pone, si bo pone atencion, tin un tugboat ta bini di KTK cu tin panel riba dje. Bo tin cu wak ta cuasi. Na nos a haci'e. Dus no tin, nos no ta limita na e e mester ta dak. A comprende. No, esei tabata e pregunta dus. Sí. Tempu pa instal'é. Tempu pa instal'é. Los di aprobashon di banko i ku nos tin, op e momento ku nos tin basta kos den stock awor aki, bo por bisa ku eigenlijk un instalashon on-grid sin bateria ta dura bo un pa dos dia. Normalmente nos por hasié den un dia, pero laga nos under promise over deliver. Dus mi sa bo no, na mi dos tres dia maximo pa instal'é. Anto un instalashon kaminda nos ta papiando di ku ku bateria, nos ta papiando di sinku dia te un siman dikon lo bai tin aanpassing, nos mester hasi kambio kisas den bo kachnan di koriente, den el kual mester shutdown, drecha nètjes, tuma tempu pasa kabel. Nada no ta bai purá, nos a zòrg pa e sali bon. E por ta digi mas lihe, sí, pero mi ta kere anochi bo keda trankil ku mi no tende nada ta vonk den e bo distributie kas. Sí. Si mi usa esun di bateria tambe seria un pregunta práktiko, mi tin ku traha un kos den mi kurá pa warda e bateria bishé? No, e bateria eigenlijk, den e geval aki nos usa rek baterijen. Dus ku bo por stek riba otro, bo por pone eigenlijk den un hoeki. Hoeki na unda? Esei mi ke mester. Paden. Preferi. Den casa of di ku traha un kos? Esei mi ke mester. Preferibel paden. Nan por bai pafó, pero e ta un risiko ku bo ta kore ku hopi stof tur eseinan. Preferibel paden, luga un tiki koel, no mester tin airco, mester gewoon un tiki bon fluho di biento. Si, korekto. Anto nos tin un sistema tambe ku bo ta bateria ku ta pega na muraya, wall mounted, tambe paden. Aunke nan ta IP65, dus bon protection level, nos ta recomenda semper pa bo pas, bo comprende, miho bo instal'é paden caminda cu bo sa bo ta controla e medio ambiente nan tambe. E gai cu dede largo ta pasa cu e bai cu e. Entre otro, entre otro. E mester hopi forsa si, ta hopi cu tene cuenta, e mester hopi forsa tambe, pero miho cos si. Un parti tecnico di persona cu ta curioso, splica kico ta e rol di e inverter. E inverter. Ora bo produci bo energia solar, dus bo panels nan a catche, kico ta pasa? E ta pasa loke nos ta yama DC energy, dus DC power ta pasa direct current den e inverter. Direct current nos no puse ta sende luz, dus ki ta pasa? Inverter ta haci den AC, bonita waves nan di bo ta haña dos binti shen binti shete bijvoorbeeld como bo output, anto esey bo ta pushe bek den e distributie kas di bo kas cual ta zorg cu bo por wak television, sende luz, sende airco keseynan. Ke men inverter ta haci tur dos, e ta manda e coriente normal di shen binti y esun di dos binti. Correcto, y e ta converti nan y e ta zorg pa e regula tambe cu si bo mester mas di di bo utilidad for di web, Den geval aki ku e mester regulá ah no mi mester mas anto pas'el e dor. Ok. Si. Mi a el a duna mi tur informashon mi ta kla. Leo, mi ta kla ku Dilaf aki mi mester un poko sèn. Bo eigenlijk ni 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 Leo nos ta nos ta haña informashon direktamente di di Dinaf. No pero mi di mi pidi si ku mi ke sèn. Si, e bo ke sèn pa mi no. Si. E ta e ta si e ta E no ta great. Ref ke refer e kliente na nos. Si. Antes nos ta kuminsá e proseso. Nos tin nos tin nos tin koleganan ku ta dediká riba e proyekto kinanan. E ta te ku un di yüli segun mi. Sí. E ta tres luna. E ta te ku un di yüli pero. Sí, tres luna. Nos tin koleganan dediká riba e proyekto kinanan. Manera mi a menshoná anochi nos ta kurioso pa sa ki éksito e ta bai tin. Nos ta spera ku e lo tin e éksito nesesario pasobra semper nos a menshoná un di yüli pero mañana si e ta si si tin asina tantu interes. Semper nos por wak pa alargá e periodo kinan. Dus e ta e ta pa nos tòg ta un un periodo di prueba pa un tipo di produkto asina. E promé bia ku nos ta hasiel e, nos ta hasiel na MCB Kòrsou kaba. Nos nos hopi kurioso. Oké, pero e ora e leningsvoorwaarden ta esnan komun i koriente? Sí, den esaki tin e ta e ta un deal speshal. Sí. E ta un deal speshal ke men dor ku e ta un fiansa bèrdè nos lo ofresé un interes redusí. E periodo segun mi di fiansa ta sinku pa shete aña, pero atrobe ta depende di kada hende su situacion. Loke ta exigi di mi ta e proceso normal ki mi E proceso normal. E documentacionnan normal. Corecto. Esey mi Si. Pero bo ta haña un miho deal pero e mesun proceso normal pa un fiansa. Ok, whatever e ta, dus cua mi escoge tin e fiansa p'e. Korekto. Anto looptijd di pago bek entre sinku pa shete aña. Korekto. Si, atrobe sinku pa shete, pero semper nos por. Si, pero natural, bo tin, pero pero esei ta esun ku bo ta bisa ku e ta. Ja, korekto. Uitgangspunt. Anto interes un tiki mas redusí ku normal. That's it, oké. No, dus in feite ta si hendenan ta skucha ku sa mas informashon nan nos a habri telefòn, nan por habri esei. E proyekto aki ta un proyekto manera bo sa bisa des e ta bai pa nos hendenan interesá den dje. Kiko mas bosan por ta e hende por hasi ku e solar ei? Lòs ku el hasi su kas etsetera. E por e por pone tur loke tin na kas i tur hende ku ta un gai ku ta hasi hòbi. Kòrta whatever e ta las. Kapasidat Eric, right? Sí, e kapasidat ta un ròl di mes. Un hende ku ta na kas ku airco ku su televishon ku kosnan sa normal komun i koriente por usa un sistema asina aki pero un hende ku bisa no wak mi ke bai pone un par di zaagmachine ku tambe por ainda atrobe e ta kapasidat i nos semper por komunika ku bo ratu pa wak kiko ta traha pa bo mas mihó. Oyente bo ta na liña. Sí, bon tarde, ta Mené Santana. Kon ta bai? Bon, mi tin un pregunta pa Mené. Mené la papia de corriente 127, no? I, i dos binti. Ah, sí, pero e 127, segun a mi y mi educacion electronica que mi tin, en Boneiro e ta sali de dos fase. Awor, si e convert, mi e pregunta ta, si e convertidor e taba saca 110 o el mismo 127 que web ta produci. Pero cuida que web ta produci a base de dos fases positivo a través de un transformador y donde pesa ahí hopi aparato tin hopi problema e comunidad akinan porque nan ta bin pa 110 anto ora aynan e coriente de web ta 127 minimal. Ja. Esa ta e pregunta. Danki. Si e coriente que bo ta ambia pafo De convertidor e ta 110 o 127? E coriente cu nos sistema lo bay match lo ta e coriente cu ta worde instala na bo cas. Des si na bo cas awor aki e sistema aki por ta dos binti binti shete, e por ta tres ochenta dos binti. Nos inverter ta tres fase, des ahí la tres fase plus nul. Anto Sí, ri sí, fi papia, papia. No, no, mi sa, mi sa, mi sa. Mi sa, Pero abo, abo, abo. No, no. No, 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 Humberto que la gana. No, pero e ta, e ta asina, e ta, e ta pure sine wave tambe. Dus mi ta bai hopi mas chines. Sí, sí. Mi nos por ahuste p'e bai loke e cliente neces tin necesidad di dje, pero en principio loke nos a comprende y nos sa cu na kinan ta dos binti, shen binti shete, bo tin tres ochenta dos binti, bo tin hasta cuatro shen dos trinta cierto caminda kinan. Ke men su pregunta ke ta hasi, e ta kubri, kubrié. E ta kubrié. E ta kubrié. I mi ta duna mi numero telefòn ke por bèl mi nos por papia libremente den erover tambe, pasobra mi ke inform'é tambe. I si ta kos ku mi por siña for di dje, nos ta open Why pa not? si souiso. Si, souiso. Oyente bo ta lia. Hallo, bon tardi, nochi i bo invitadonan. Mi tin un pregunta, na momento ku bo tin bo instalashon di web kaba, anto stel si bo ke bai helemaal off grid, Kon ta pará ku e vast tarief? Pasobra mi sa un par aña pasá ku bo mester a keda paga e vast tarief sinku aña largu. Esei ta geldig ainda? Mi ta bai kontestá asina ki un momento. Mi no ta eksperto legal den e área ei, pero mi sa di e parti aki tabata un kontrakt di hopi aña pasá ku tabata asina. Awor lo mi enkur off-grid bo tin mag di bai. Esei no ta problema. Lo mi enkurashá señora si pa ègt tuma kontakto ku web i informá esei pasobra mi yoende ku por kontestá bo den pregunta aki toevallig lo bai ta web si. Ok, danki. Duidelijk? Si, si, ok. Ok. No, di berdad si ta un di e diskushonnan ku tin ku bo tin ku keda ku web si òf no. I si bo keda ku web bo tin ku paga e gastu pasobra e ta bisa bo tene. Nechi bo a traha di bo pero ora e kai afó ami tin mester tene mi mashina standby pa bo. Korekto. Esei ta si bo tin un web aansluiting ainda. Korekto, Si bo si mesun generator por simpel si mi kit'el mi no tin nada mi no tin ku paga pero informa aserka web kon e proseso ta hasi i informa bo mes tambe kon tur kos ku ta kumini bo pa hasi tur ora bai. Ok. Oyente bo ta na lia. Nochi bon tardi. Bon tardi. Panelista ei tambe bon tardi. Bon tardi. Tin dos pregunta. Ki benefisio tin ku bo no ta pega riba red di web? Full, Anto bo ta bo ta bibando, full bo ta loss. bibando riba, bo ta bibando riba un hoofdweg na no bisa pa bai Rincon. Bo comprende ku? Ta un pregunta. Anto di dos pregunta ta, tecnologia ta cambiando constant constant. Ki bateria bo ta sugesta esunnan ku ta di panels? Mi ta pensa pena. Danki. Bo ta sugeri, ok. Laga mi kuminsá asina aki. E promé pregunta tabata pa ku kuriente off grid riba kaminda. Ke benefisio ta? Awor aki, gevalnan ku mi ta mester kom tegen, toevallig mi tin un reunion aki rato ku un hende den kunuku, ta ku hopi hende bai hasi nan propio kos pasobra nan no ta por haña kuriente for di utilidat. Oké. E benefisio promé kos ku bo tin ta bo por biba bo bida. Laga nos kuminsá einan. Bo por krese den bo bida, dus e ta bira algu personal pa abo, kiko bo ta saka e benefisio for di dje, foral ku ta na kas bo ta. Mi ta imaginá mi, ami tin dos yu. Mi ke pa anochi ta na trankil tambe. Mi ta bisa bo den skuridat nan no por ta, pero ora bo tin bo baterianan bo por hasi nan bida tambe mas leuk i mas asesibel, mas agradabel tur eseinan. Si nan ke studia anochi. Nan ke studia anochi, bo sa por sinta kombersá te lat. Kombersashonnan entre famia nan ta tuma hopi lugá rònt di mesa. E lo tin mesun benefisio si bo ta tin koriente web. Si, korekto. En prinsipio. Mi no ta bisa ku bo no tin benefisio ku web. Bo tur dos energia ta un kos nos tur tin mester di dje. Pero si bo ta un kaminda kaminda toevallig no tin akseso na esei awor aki, Esaki si por da bo e chèns di tin e bida ku bo ke tin usando e energia ku bo por afòrt di tin na manera di bisa. Korekto. E otro kos tabata ki e baterianan. Otro geval nos ta topa nobi ku dor ku hopi hende a hasi kos riba nan mes kual nos ta enkurashá tambe, nos ta bende di do yourself packages tambe eigenlijk. E problema ta bo ta hasi kosnan ku m'a mir'é online m'a bai tèst e. Nos tin 26 aña, nos bisa nos tin 5 aña bezig den solar. Hopi leergeld paga. Hopi hopi leergeld paga. E bateria ku mi lo rekomendá awor aki kuminsá ku 48 volt DC. Esei e meneer ku a skucha mi ta kere e sa sa kiko mi ke men dikon. Mi ta tuma gevalnan di 12 ku 24 anto hopi lugá ta bisa bo e no ta efisiente mas pa karga e bateria di 24 volt. Bo tin mai 48. Kuminsá Djes dos sigur ku no. No, djes dos. Djes dos di di outo, no? Si, no, e ta bai, e ta kuminí. Bo mester hopi bateria, e ta e ta bira, no. Dus 48. 48 volt, lithium, LiFePO. Di nos toevallig, e nos batch ku ta biniendo ta bini ku un fire extinguisher den dje. Dus ku e bateria ta pará un kaminda ku ta kayente. Pega kandela. Kandela a pasa rònt dje. Si e temperatura ta subi, ta hasi. Flush e bateria, pag'é. E ta disengage ora i pa bo evitá ku e ta bai pega kandela. Dus teknologia ta bai sigui kambia. E baterianan ku nos tin awor aki tres aña sa bo no a konekta ku bieunan ta. Pero helaas dat is esei ta mundo sibiano den dje awor aki. Ya. El a duna mi konseho, mañana mainta mi por bin banko? Sigur sigur, nos ta nos ta live. Si, nos ta laga sali. E mesun pakete kinan bo por mir'el riba nos Facebook page kaba. Dus ya kaba e kampaña arranca sali, dus ta bay tin nos ta bay tin kampaña rond di dje. Naturalmente awor ku tur hende ta drentando e vibe di Dia di Rincon. Dus ei nos no ta na radio ku e produkto kinan, pero ta riba nos Facebook page kaba i e ta live. E ta live kaba. I nos a kuminsá haña, ya kaba nos a kuminsá haña personanan ku ta interesá pa kuminsá papia i komprondé. Ya, ma, ma, ma sigui e kombersashon. Nochi a bisa hoy, nochi ta hopi kurioso. Dus mi tambe m'a sigui e parti, e, e, e ta hopi tékniko. I e dos yamadanan tambe ta, ta hopi tèknisch. Ta p'esei tambe nos ta hasié ku un kompania ku sa kiko e ta hasi. Dus nos ke pa ta un kos responsabel i ke pa nos ke pa nos klientenan ta bon informá promé ku nan hasi invershon pasobra e ta rekerí un invershon. Ok. Unda ta haña bo? Kon tin ku haña bo pa bin duna konseho? Wèl, awor aki, esaki ta esun bieu, mi tin un bin pone su nobo, mi a hecha su download ainda. Esun, serka nos, bon, ami mes persona mi ta. Biaha ende Kòrsou ku Boneiru hopi mi trata ni na tur dos. Nos tin un ofisina. No, siempre nan. Nos tin un kantor na Kaya Sagitario number un na Belnem. Nos tin un kantor einan. Nos tin konstantemente hende ta bai bin einan. Nos tin un par di monteur akinan tambe bibando akinan. E team komersial dor ku mi mes ta regio manager mi ta travel. Nos tin kosnan ku ta kompleks ku hey Gilmar esaki bo tin mas ke si abo dus bo ta bai bin bai bin. Maar e focus ta awor si cu tur siman, par di dia pa siman, pa cu e weekend, tin hende den e team comercial akinan. Mi di nafta broer bo ta vrij mi pa mi bin biba Boneiru, mi di cu nan, mi ke bin biba Boneiru, pero nos tin cu traha riba un par di cos ey, dus semper lo bay tende kinan si. Mi numero di telefòn, kual ta e numero di Dinaf eigenlijk ta 790 9192, dus 790. Bo skibí? Mi ta manda pa bo sa. Shete, no, mi por bo pone riba e pantaya. Shete. 790 9192. Ya? E ta pone, si. Anto, no ta esaki? No, si. 9192. Ah, no, el a skibí robes. Shete nuebe, ok. Ta bon? 790 9192 mester ta. Si, 790 9192, si. Duidelijk? Tin mas? No, anto bo por yami na, mi por na bo e number di Kòrsou tambe toevallig. Bo por No, WhatsApp. mi kere hasi un side step. Si nan yama, mi ta cliente di banko, mi yama Sí, banko. dus nos esei. Dus ora si bo subi nos Facebook page, bo ta haña nos numbernan normal. E 5220. Sí. I naturalmente via di nos website, Sí, nos lógico. tin nos email. Pero e wende di bo sa, bo bisa mi tene, mi ta, Correcto. mi ta con, Yes. conecta cu Gilmar Bouw. Correcto. Nos email adres ta sales, dus benta, dus sales, S-A-L-E-S, at dynaf dot com, D-Y-N-A-F dot com. Bo san por WhatsApp mi libremente riba e number cu preguntanan. No mester, no worry cu e mi ta bay WhatsApp manera ki mi tin cumpra nan, no. Puntra. Mi ta prefera di por yuda bo hasi un desishon informá, maske ku bo disidi ku bo ke òf no. Pasobra bo konsiente, dus abo konsiente, sabiendo ku tin un bon produkto kla pa bo, ku un bon solushon su tras, bo ta bai hasi bo desishon mas trankil tambe ora ei. Oke, e loke mi ta puntra pa e e entrevista bo ta bini na e lokalidat. Sí. Pa bo por tuma nota di ki. Sí, mi por splika e koe No tambe. mi bai, sí. No, e ta fásil. Mi por invitá bo bin serka mi. Sí. Pero ora mi no tin un inzicht den kiko bo tin mester i ki mi ta hasi op maat pa bo. Dus na e momento ku bo bisa mi, ey mi ta interesá, mi ke wak e, e siman aki mi tabata un tiki off, awor ku mi ta bek den de running, normalmente bo manda mi bo aanvraag bisa mi nos ta interesá, nos ta traha afspraak ku bo, bin na bo kas of bo lokalidat den futuro, wak e dak papia ku bo, si nos mira ku e pa. Por ta di algu ke dak, mi di bisa bo, ey, check algu, check ku un hende profeshonal, kiko mester pasa. Nos a sinti un un tiki un interview rond di bo lifestyle. E ta un intake, anto no ta no ta largu di binti minuut, e ta largu di dies minuut. Pa e pregunta clave, kuantu airco bo tin, kero bo ta usa nan, bo tin bo ta for un plan di pone airco extra, bo ke pone auto curiente, dus bo ta bai charge for dje, tur eseinan. I a base dje esei, ora mi ta yena un formulario digital, mi ta mail bo un kopia di dje tambe, nos ta haña un kopia di dje tambe, anto a base di esei ku bo fakturanan di web, bo ta haña bo ta haña un oferta, vrijblijvende oferta tambe. No tin gastu mará den feit ku nos bin mi hasi un opname, bin wak kiko ta kiko. Anto ora mes bo haña informashon ei, kesei nos ta informá nos amigonan di banko tambe, ei, E cliente aki di bo a acerca nos, etcetera, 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 pa nan ta bini altura cu e interes ta ey y asina nos ta sigui e comunicacion cu otro. Ok, hopi bo. Abo ta di algo mas di tres? Sí, bo, mi kier a gradici pa e oportunidad cu nos a haña kinan pa nos a splica. Ya ta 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 p'esey nos ta haci hunto cu Dinaf. Dinaf ta ripara ta un compania cu sa kico nan ta papia di dje y y nos no ta enfoca riba duna fiansa, e ta enfoca riba Splika hende, pa hende komprondé i nos ta kurioso pa sa na unda komunidat ta na e momento aki nan ku pensamentonan duradero, anto nos komo banko ta ofresé e servisio aki nan. Bo tin algu di bisa? Mi ta djis añadí un kos mas den proseso na final, ora nos ta bai hasi e instalashon lo bai bin un tim papia ku bo splika bo kiko ta pasa, ta parti e planning hunto ku bo, ora kaba instalashon lo bin un quality controller check ku tur kos ta in orde. Caba ta cuminsa e proceso di keuring, esei ta dura un tiki mas largo, pero esei ta pafó di nos man. Y na final bo ta haya tur cos opgeleverd netjes, nos ta instala e app pa bo wak bo produccion. Dus nos ta yega bende bo algo. Ta bira longo bay. Cana bay. Pero nos kier a gradeci bosan tambe echt pa e espacio y e mi ta hopi benieuwd na e reaccionan, mi ta gradeci den e yamadanan tambe cu a drenta. E meneer cu a yama, si echt si bo ke sigui papia erover, mi ta invita bo pa nos por papia un rato mas. 7909192 y danki. Ami ke usa e ultimo, ami sera ke un usando bo pa mi marketing mi programa. Bo di bo ta director di banco, ami ta bini di skol. Tiki tiki politico ta un tene. Ami nos a prueba, abo abo ta por pruebe, abo ta siña, ami ta siña y hunto nos ta bay dilanti. Shon, te mañana cu Dios kere. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu Nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.